Pa je, definitivno, stvarno, ovaj, stadion izgleda impresivno, još nisam uspio vidjeti sve, sve detalje, bit će prilike, ali samim dolaskom ovdje, kako smo dolazili s busom, izvana izgleda. jeni sve Luka soruldu, bu bir bir hayal gerçekleşti mi acaba? cevap şöyle, yani stadyum evet, gerçekten harika gözüküyor. Ben 15 senedir burada futbol oynuyorum Kırvatistan'da. dışarıdan stadyum gördük, görme fırsatımız oldu. daha bütün stadı gezemedim. Ve sonunda Hırvatistan'a layık like, bir stadımız var diyebilirim. Umarım yarın sonuç da güzel olacak. kapetan. A što se 11 ako bude, vidjet to ćemo odluku. u slačioni koji ih puca, ja sam ih izvodio, nekad prepustiš nekom drugom, nekad pucaš ti, zavisi kako se osjećaš, ali ako bude, naravno da bi htio preuzeti odgovornost kao i uvijek. E, Luka je motivacijon u Juksek, od Lukča Hrsl. i ih i ve Jaren, olu, sađaba Kendi si gola, bi soru soruldu. E, Duru magiore ola džak, bi še Zašto tu? I da, i da iskoriste priliku jer su ovo utakmice koje ti mjeni, mogu promijeniti reprezentativnu karijeru zato što je nije obična utakmica. Velika je utakmica protiv velike ekipe i koja ti može praktički donijeti euro. Tako da što očekujemo od tih igrača da, da iskoriste priliku i da pokažu zašto su tu. Evet, milli takımımızda bazı sorunlar var, bazı, e, bazı eksik, e, var futbolcular arasında. E, bu futbol e, sakatlanan e, futbolcular yerine e, başka oyuncular gelecek, e, Brekalo, Musa ya da Bella gibi. E, teknik direktör onlara fırsat verecek ve bu bunlar için büyük bir avantaj olabilir, onlar için e, bir fırsat olabilir, özellikle böyle büyük bir e, takıma karşı oynadıkları için. za tu odluku i to treba jednostavno poštovati i izraziti mu zahvalnost za sve što je napravio dok je predstavljao hrvatsku reprezentaciju jer je napravio dosta dobrih stvari pogotovo što se tiče Katra gdje je igrao jako važnu ulogu za nas i s te strane mu zahvaliti i to je to Livaya diye bir futbolcumuz var. Kendisi millet takımımızı terk etti. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Onunla konuştunuz mu? E, kendisi onunla konuşmadı. E, Ayrılması biraz sürpriz oldu. E, ama tabii onun kararına karşı saygı duymamız gerekiyor ve yaptığı her şey için teşekkür etmemiz gerekiyor. Ama kuçu na novom stadionu pred naši navijačima i puni smo želje da, da odigramo veliku utakmicu

Ama e, Türkiye'nin takımı çok kaliteli. E, ama biz ev sahibiyiz. Yeni statta oynuyoruz. Taraftarlarımızın e, önünde ve tabii ki kazanmak istiyoruz. Onakav kakav je bio prije te ozljede. Koliko god to je uvijek teško, ali ponavljam, zbog svih ovih stvari što sam rekao oko njega, ja vjerujem da će to vratiti, ali šta je naj... kad će to biti, vidjet ćemo. Najbitnije je da se on vrati zdrav i posto spreman. Ne treba nigdje žuriti. Naravno da bi ga mi htjeli imati šta prije, ali najbitnije je njegovo zdravlje bez ikakve žurbe i čekat ćemo ga koliko god treba jer znamo koliko je važan za nas. Uh, Ivan Perišić i bir uh, Soru Geldi, kendisi zor bir sa katlik uh, Bu bizim için aslında büyük bir darbe çünkü uh, o çok önemli bir oyuncu bizim için ama kendisi için de tabii büyük bir uh, darbe. Ee, modrić dedi ki ben onun karakterini tanıyorum. Ee, eminim ki aynı şekilde dönecek. Eski formda dönecek. Ama sadece ne zaman döneceğini e, bilmiyoruz. Ama sağlıklı dönsün. acele etmeye gerek yok. E, önemli olan o. Sve, sve što se dešava oko mene, to je jedan normalan proces, tako da jednostavno ga tako prihvaćam i, i moram se isto na to, na ovu novu situaciju mentalno eee hazırlamayı, ve dalje. Um, şöyle bir soru geldi. Eee uh, yüksek senedir oldukça yüksek uh, tempoyla oynuyor. Yani çok uh, mola yoktu yani kariyerinde. Şimdi daha uh, az süre veriyorlar ona ve vücudu için uh, aslında bu iyi geldi mi? Uh, kendisi dedi ki uh, benim için aslında bu yeni bir durum uh, ama ben hep oynamak istiyorum. Mola istemiyorum. ve kendi mi hissediyorum hem fiziksel hem mental olarak. Um, o yüzden ben oynamak istiyorum ama bu normal bir süreç ve ileride uh, benim için iyi bir şey getirecek mi onu daha göreceğiz. Real Madrid'u i Madrid'u i navijačima, tako da e, fenomenalan dečko i, i veliki talent i pred njim je blistava karijera. Arda uh, Harika bir çocuk, çok yetenekli bir futbolcu ve maalesef o yeteneğini daha gösteremedi e, taraftarlara. Ama eminim ki önünde harika bir gelecek var. Kao kolektivih uspeli na domyest. tako da očekujemo naravno isto tako da da, da bude sutra. E, daha önce söylediğimiz gibi aslında uh, bazı oyuncular sakatlandı ama bu genç oyuncular için e, bir fırsat ve uh, Luka dedi ki uh, böyle durumlar olunca Hırvatistan aslında karışık durumları seviyor ve daha çok e, uh, oyundan zevk alıyor. Uh, bu tarz durumlarda kendi birliğimizi ve gücümüzü daha çok uh, gösterebiliriz takım olarak. Ne znam što bih vam rekao, osim da ga treba pustiti Guler, da, bude Arda Güler, e, da s pokaže sve svoje kvalitete koje ima i Ne trebamo stavljati nikakve terete, uspoređivati ga sa ne znam kim, tako da u ovom slučaju sa mnom, tako da to je to, ali stvarno je dečko ekstra talent i kao što sam rekao prije ponavljam i to je to. Ee, biz aslında Türk oyuncuları çok iyi tanıyoruz ee, hiçbir şey sormamıza gerek yok Klivakoviç'e ee, Arda Güler aslında Arda Güler olsun yani öyle bırakalım ee, O çok kaliteli bir oyuncu eminim ki o kaliteyi gösterecek ee, Baskı altında olmasına gerek yok yani